Hey, my country people, it is not a small something o. Yul Edochie came out to say he want to drag Junior Pope. And now, Sarah Martins is out. You guys know, yesterday, Legit Queen was asking Yul about Chinedu Bernard. And now, Sarah Martins is also out to ask Yul Edochie about Chinedu Bernard. As a matter of fact, I'm going to allow you guys listen to what Sarah Martins said. You guys saw the speculating video of Junior Pope taking a break, suspending his activities just for Yul Edochie's son that departed early last year. So if you could come out like this to lie on the head of this man, saying that he did something to him, not knowing that Junior Pope did not do anything, Yul Edochie wanted to just spoil the guy's name, all because he refused to support his polygamy lifestyle. My people, I fear human being o. Wait o, is it that Nollywood actress and actors, they know what happened to that lady they call Chinedu Bernard that you guys are seeing in front of the screen? We need to ask this question. Or is it because Legit Queen came out to speak now, they are coming out? Because right now, it is Sarah Martins that is now asking you about Chinedu Bernard. Sarah Martins even went to the length to explain more, as in further, for us to understand that Yul Edochie even was called because they know Yul had something doing with Chinedu Bernard. Hey, Weleke, Yul Edochie response, e surprise me o. Na there I for know say Yul Edochie is honestly a mean-spirited person. Yes, away. Now Sarah Martins is requesting, asking Yul, where is Chinedu Bernard? You guys know that Angela Okorie came out yesterday and was asking same thing. She told Yul that he should be careful. If not, they will go and dig out what truly happened to Chinedu Bernard, which simply means these actors, they know what really transpired between Chinedu Bernard and Yul Edochie. Man, na wow. So May Edochie was just kept in the dark. She did not know what was truly happening in the areas of the man she thought she married. Away. My people o, I want make una sit down gedegede. Before I will allow una watch this video, I want to welcome you guys first. Hello everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My country people o, I welcome una with better style. In case you've not subscribed to my channel called Patience Blogs TV, kindly hit on the subscribe button, turn on notifications so you'll be notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, I appreciate you so much. Now, let's delve into the gist. My wonderful and amazing people, oríṣiríṣi. As in, Chinedu Bernard matter, Junior Pope matter, na I wan make Chinedu Bernard matter come out. So, Sarah Martins is asking you question. Oh yeah, listen to the question. Away. Now, Yul Edochie. Amu bingo. Amu bingo. Like, you literally had to wait for them to bury Junior Pope before you came out to open your mouth to talk rubbish. So you know say to betray person no good. Oh, you know. Oh, you know. You know that to betray somebody is very bad. Now you betray woman wey born for you, wey marry you. Woman that kept you in check for 20 years. Woman that kept you in check for 20 years. Woman that made the world to respect you for 20 years. Because it's very, very obvious that it was Queen May that has been packaging your brain. Yes, because ever since that woman left you, your brain, your senses has left you. A na-akpọ gị Odogwu Neko. Odogwu. You are an Odiego. Iwu Odiego. You are not an Odogwu. You are not an Odogwu and will never be an Odogwu because you are nothing but an Odiego. Amu bingo. Bingolicious bingo. Eh? You want to drag Junior Pope? You want use Junior Pope make money? Eh, you will drop it online on your page on Facebook. Onye ọbụla bịa kiriba. Onye ọbụla bịa kiriba. Hey! The spirit of Junior Pope will torment you, will haunt you. If you come out and talk anything against the dead, that boy, anywhere he is, that man, anywhere he is, his spirit will torment you. His spirit will frustrate you. Eh? Amu bingo. So you know that to disappoint somebody is bad. So you know that to betray somebody is bad. And you betrayed your wife because of kpekus. Now listen to it. Abi, you betrayed your wife, the mother of your beautiful children, because of kpekus wey don sour. Kpekus gbara ụka, ikpu gbara ụka, ka i ji wee betray your wife. Ị na-akọ, ị na-akọtọsị ọnụ, a na-akọ. Biko, asị m ka m jụkwa gị, where is Chinedu Bernard? Ọ ka ikube? Ị sị m kwuo. Where is Chinedu Bernard? Since you want to start opening bum bum, let's start with your own bum bum. The day Chinedu Bernard died, who called you? What did you tell the person? You're not interested in whatever happened. You don't want to hear about the dead, whatever. That you are busy with your Oriakụ. You are busy with your Ara nwanyị Asaba. E no concern you. This is a clear indication that May Edochie no know who she marry. Yul Edochie, so many Nollywood actors and actresses, they know wetin dey happen, but all of them keep mute. As a matter of fact, Yul Edochie dragging Junior Pope is a big mistake. Why you go come drag Junior Pope when you know say you yourself, you no pure? As people talk am say on the comment section, they say somebody, Yul Edochie contacted one of the persons wey be say e know, wey be say e follow them go to that boat wey no kpai. Yul contacted the person to confirm if Junior Pope really, really don get RIP. They come tell Yul say yes, Junior Pope don really, really kpai. That was when Yul quickly came out to publish the picture of that guy wey they call TC Virus, because Yul Edochie, they say Yul Edochie was happy say Junior Pope kpai. Junior Pope no get anything wey do Yul Edochie. The only thing wey Junior Pope do Yul Edochie was never to accept his polygamy offer. Because you, the moment you turn against him, you don't support his polygamy lifestyle, you become a complete enemy of Yul Edochie. You like it or not, Yul makes you a confirmed enemy. All right? So these are the things wey be say e dey pain Yul Edochie for body. Wey make am, I don't know, come dey wish make person just kpai. Sarah Martins now don begin dey ask Yul question. She don make us understand now say they called Yul Edochie. If Yul no get business with this girl, why did they call? Why did they call him to tell him that Chinedu Bernard don slum? And why are they always slumming? Because Yul Edochie first son, na so that one slum. Why? Why? Why dem dey slum like that? This is a very huge question, because Sarah Martins now, e don dey release am say they call Yul Edochie for phone. Yul say e no wan interfere. Say make him concentrate for wetin dey do. That's to tell you guys that something is going on that we don't know. Sarah Martins has just released a little token of this very thing wey dey happen, wey we all no know about. Which means, my people, so the rumor wey dey speculate ever since then say Yul Edochie know wetin happen to Chinedu Bernard, they are not making mistakes. Which means they say in every rumor there is an element of truth. So those persons wey dey talk am say Yul Edochie know wetin happen to that girl, they know wetin dem dey talk. Now you wanted to come out to drag Junior Pope, Junior Pope that has never done anything bad to you before. Just because Junior Pope doesn't support your polygamy offer, you decided to come to the media to lie. Your father came out and said nobody should drag Junior Pope, that they should please, oh, don't drag Junior Pope, not knowing that it's his son, Yul Edochie, that will come on the media to talk ill of somebody that just recently kpai. You just waited for them to quickly put Junior Pope for ground before you come talk against her. Talk against him. You waited. Ah, God, oh, some people bad, oh. This is the same person that even mourn your son. The person that did not blog. I mean, did not post on his platform, all because he wanted to mourn your son. Then you now say, okay, what can you do to make this man feel bad? Forgetting that he has families who are still grieving for the demise of their brother. You came out and you begin to drag, begin to speak, begin to talk. You just open your mouth anyhow. Some of you, you don't have people who counsel you. You just come on the media, you just open your mouth and you begin to talk anyhow. And when they begin to drag you, you are busy crying. Why are you crying? Yul Edochie, your own don too much. Make you enter house. This one now, you don dey by yourself dey generate enemies for yourself. When we are talking now, you are praying for us to kpai. Na lie. Anybody wey wish me make I kpai, the person go kpai before my time. I go blog am. Yes, if you pray make I kpai, you go kpai for my sake, and I go blog you. Yes, I no dey wish anybody make dem kpai, but if you wish me kpai, e go back to you in a million form. My people, things dey happen o. Sarah Martins don release, the other one wey wan release. So these people know what is going on. So these people know what happened to that lady. So these people know the truth. That's why they are speaking. They are speaking against you because they know Yul Edochie is lying against Junior Pope. That Junior Pope does not support your polygamy does not make him a betrayer. He doesn't like it. He came out boldly to go against your polygamy lifestyle. Safi, he doesn't like Judy Austin. He has never heeded it. They say Junior Pope don't like Judy Austin at all. He has every right to. Just like I don't like Judy Austin. I don't like una behavior. So you walk up by me back to sender in the name of Jesus Christ. My people, no be small thing o. I want to say a very big thank you to all of you that has watched so far. Like and share this video. I am Patience Blogs TV. I'll catch you guys in my next one. Una bye bye yo. Things dey happen for life o.